Masya Allah, la ilaha illallah. Nanti akan kita lihat setelah kejadian ini, kayaknya banyak rumah-rumah yang atau pohon-pohon pada tumbang ini. Oke ya, ini masih hujan dan keadaan pun mati lampu. Jadi gelap semua, rumah-rumah sudah mulai gelap. Keadaan masih hujan juga, masih deras. Sudah tidak berangin ya. Oke, di sini keadaannya masih hujan. Terlihat pohon-pohon yang besar sudah pada tumbang nih ya. Listrik ternyata mati. Tadi no cek, berarti no. Ya, kabelnya kena no dia. Iya. Yang listrik itu. Ini. Nah, itu dia yang listrik itu. Jadi mati lampu. Iya, tiban pohon. Kemarin gua nobar di sini sama Acang. Jadi pohon ada hujan. Nggak boleh ke sekolahan. Atapnya pada keangkat pemancingan. Sebelah sana. Jadi di sini pemancingan. Ini udah reda hujannya.